Mare, mare, muto yung number munda. Nyaman rin mo idirabi in Mars. Ay, apo mare, nayabot abakla. Awan latta. Awan latta, agarud. Makikapeek man mare data baga ni biring kakwa adu kano iti kapem. Ati ni mare, hangko nga nagaraw nga kape. Kapye moon. Win mare dati coffee sponsor ko si kada day kasinsing ko nga DJ Hawaii ni Ate Nelia Castro Hugo. Kanayon na takano makikita ijay Facebook. Nagshot man mare, aghay tagarod mo tun adag itay kakabsat na ni Ate Claire Manzano kin Ate Evangeline Ramiro. Ay when Mars talaga nga nasasungpot da agitay. Uray ni Ate Milet Labiano nga adigi San Diego, California, nga ag-birthday di anak na tata ni Jerome Hugo Labiano. Baka malipatan tapay ni Madam Margot Guillermo nga taga Anaheim, California, USA. Ay win aya, baka kaya mo pa nga lagi punta dagitay Marites nga karubata. Ay nasaanan mare, ta baka makagat na pa iti dila dati kinalaos iti pusot ko kinya dati kinakismosa da. Sa bagay Ma, nasakit iti tiyan ko. Apay niya manggamit ti kinkinan mo. Basta nagsakit, baka duldul ka na pay. Ay na mare, usto laki dita aditay panunot ko. Masikog ni Maita. Ay kasta dati anak ni Kain so nga balasitang sika. Iso lagayam nga adda iti gumarampang nga po sa iti balay ni iti rapi i. Agpaiso nga talaga nga adagsik nga balasang. Anunsyo ko. Naa, kasano ko mga agsikog ngay maring ka di pa'y mga nagregla. Madi antay, nasakit iti tiyan ko, pati rusok ko, agpangato. Asidik kanining, uminim ka tinapudot niya dalong nga dati asin na, kastaak mo ka. Numis buak, nagsakit, tapos kulay yellow pa. Naku mare, dati UTI na ni Maita. Painom mong iti pansit-pansitan wino kulo-kulo. Yung kay gatangan ng ati kontray magsasol na jay butikan. Madamag kumampiling. Doktor ka wino albularyo. Amo maamingon. Alay bagbagak lang mare. Baring makatulong ngay. Nasakit pa'y barukong kuma. Kunakon mare Yung kay tarayin di ospital di Maita. Ada sakit ti puso na. Hapo, niling nagubing kamatin ngay nga matay. Masya nagkiniinang mga talawam nilo. Pakumusta am to na uncle mo Amo mare nag-OA ka. Kamala yun nagun si kamay tatakwa. Apang kaigatangan ti agas mo damdama. Baka ninyapay ti may baga nga saksakitan ka manayunan pa'y. Mumanantim piling kung kinalalaing mga doktor.